Даьй-мехка сий деш, кхоанен уйла еш, мотт, эхь, эздел, хоза гӀулакх — из вайна даьша йита ганз я. Мухале атта яле а, урхе яккха хала да. Цхьабакъда, из хало ла а ловш, харцо кӀал а юташ, хоза гӀулакх, хьаьша лархӀар, дунен вахаре накъадаргдар вайна дита дӀабахаб вай дай. Тахан вай из духхьал леладе дезаш мара дац, из дай Ӏадат. Ди е бийса хувцалуш мо деррига а хувцалу, халон тӀехьа атто йоагӀа, цхьабакъда, из вай боккхача наьха хьехам, кхоанен уйла еш хиннаб. Патанаькъан Марем я СаӀад-молла йиӀий, Салмана йоӀ. Цо ший даьша баь хьехам, цун дага боагӀаш, хоза лерхӀамца хьаийца лелабу. Из ший вахаре накъабаьннаб, аьлар Марема. Хьалхара боккхий нах, кхы дипломаш хинна деце, дийша хинна беце, хьаькъал долаш хиннаб. Цар вахарца Ӏоадаь хӀама хиннад цар ганз. Ганз хиннай цар вахарца Ӏоадаь. Цар, цу боккхача, вай дӀабахача боккхача наха аьнна дола цхьа дош, хӀанз оалачар 100 деша нийса ца хиннад. Чулоацам болаш, кӀоарга хьехаме долаш хиннад цар хӀама. Из хинна, из вай долча хьакхаччалца дика болх ба из, дика хет сона из. Но массане теркалдеш, массане теркалдеш, из дӀахьоре дика хетар сона, из хьаэцаре, эрсий аьлча, аьлча, за основу взять дика хетар сона из именно цар ганз. Боккхий нах бий? Уж чубоагӀа, мишта да из боккхий нах чубоагӀа? Даьла къинар, боккхий нах болча хьалкхийна бераш дукха хӀама ховш ма хул. Дукха цар хьалха дахарга хьежжа. Ну, хӀанзара берий, дукха берех дахар, из гӀалгӀай мотт цар ца бувцар да, царна из дас-нанас хьалха ца доахарг. Сога хаьттача, даже дукха молодой, кегий ба, дас-нанас оалаш хезад сона, гӀалгӀай мотт санна беза укх республикера араваьлча безаш бац из. Из мо хӀама ала йиш яц, гӀалгӀай веце хьо, хьо гӀалгӀа вале, хьона гӀалгӀай мотт ха деза. Боккхийча наха хьал, со, например, со школе аз Ӏомабаь бац гӀалгӀай мотт. Сона из хьалхабаьхар са да ва, са нана я, са даь-да ва, са даь-нана я, наьна-нана я. Цар цхьацца дола дешаш хӀанз аз хьога дӀааьлча, со цецваьлар. Ва, чӀоагӀа хоза мотт хиннаб вай. Далла ший мел долча хӀаман названи ший-ший цӀи йолаш да вай. ТӀаккха вай мотт къе бац. Дешаш юкъера дӀадаьннад кӀезига. ДӀадаьннад уж дешаш. Дукха лецадарах. Лецабарах, мотт лецабарах дӀадаьннад уж. Дукха хӀама тахан кхыча меттера, дукха эрсий меттера дешаш да вай метта юкъе. Ну, вай метта масса йола хӀама, гӀазкхий аьлча, любое явление, любой предмет имеет название на ингушском языке. Из да-кх из. Овла тӀара йоагӀа буц, оалаш да. Ший а, ший дай а сий деш ва саг, нагахьа санна цо ший никъ цӀена а, тешаме а дӀахьой. ХӀара саго ший аьттув болча тайпара дӀахьу вахара никъ. Марем ший низам кхоачча берашца къахьегаш я. Ер тха школьни библиотеке, укх чу, хӀанз вай чудолча метте, ер тха ингушский зал я именно. Укх чу гӀалгӀай литература, гӀалгӀай художественная литература, документальная литература, методическая литература, дукха хӀама да укх чу, дошлоргаш, дукха хӀама да укх чу. Укх чу бераш хьачудоагӀа, Дала аьннадале, хьалхадоагӀа массахана, е са бе доаллаш дола, е гӀалгӀай багах бувцам. Укх Ӏаламате ала дукха хӀама да. Укх тӀара дукха хӀама хьаэц бераш. Да, сочинени язъе езаш яле, да, цхьаннахьа конкурса кийчбала безаш бале, укх чу боагӀа, хьаала тхога аьле. ТӀаккха аз царна дала, царна дӀадувца дукха хӀама да укх чу. ХӀанз сиха хьачуена хиннай укхаза ялхлагӀа классера бераш хиннад укх чу, бӀарчча класс хьачуяьле, бӀарчча классаш хьачухул сона укх чу. ТӀаккха цар хьалха, царна хьалха даьккха, оаха дийцар фу дар аьлча, нашествие татаро-монгольской орды цу хана хинна хӀама дий, из чӀоагӀа ладийгӀар цар, чӀоагӀа тамаш еш. Чам болаш чӀоагӀа ладийгӀа. ХӀанз тахан ю царех юкъера кӀаьнк юхавена, из книжка хьаэца мегаргдий аз яхаш вар сога. Мегаргда ях аз. ТӀаккха аз фу оал аьлча берашка, шоай сехане ца йолаш наха шоай кхоане Ӏомаергьяц оалаш хиннад вай боккхийча наха. Шоай истори ха деза шоана, ях аз. Шоай мотт ха деза шоана, ях аз. Эггара хьалха, хӀана аьлча, аз массахана оалаш да, къаман кертера йола белгало мотт ба. Мотт ца хой, Мишта да аз, хьо гӀалгӀа ва, хьона гӀалгӀай мотт ца хой. ГӀалгӀай мотт ха деза, гӀалгӀай оамалаш, Ӏадаташ, деррига ше мел дола хӀама ховш хила веза, гӀалгӀа ва со яхаш вале. Нахацара юкъмоттиг лораеш, ший балха кхеташ, из лоархӀаме хоза хьа а беш хьайоагӀа. СовгӀаташца белгалъяьккхай из Марем. Тахан Ачалкхера 15-гӀча ишколе болх беш я Марем. Е мотт хов яхар духхьал лебар мичад вай дий, воккха саг лархӀар, сий дар, дукха хӀама чу ма доагӀий, деррига эздел. Да, доагӀа. ВоккхагӀчун сий дар, зӀамагӀчунца гӀулакх лацар деррига чу доагӀа цига. Ӏа воккхагӀчунга ладувгӀарга хьежжа хьо хье Ӏомалургва къамаьл де. Ӏа зӀамагӀчунца гӀулакх лацарга хьежжа цо хьа а сий дергда. Иштта хьадоагӀаш да-кх из. Вай боккхий нах, вай ца лоархӀе, сона хац, вайна беса бац боккхий нах. Хотя вай вож да доккхий да, 64 шу яхар кӀезига хӀама дац, дукха хӀама бӀаргадайна, дукха хӀама дагадоагӀа. ТӀаккха вай лархӀарга хьежжа да-кх из, лархӀа чӀоагӀа деза. И вайна ховр аьнна сабар ца деш, соца-соцаш вай хьалхадаха деза из. Вай дӀааларга хьежжа мара цар дӀаэцаргдац. Даиман иштта дӀатӀаетташ йола хӀама дӀа ца кхеташ Ӏиг мичай из, Ӏигий, из массахана Ӏа дӀадувцаш хилча, дӀа ца лоацаш Ӏергбац уж. Аз укх чу хьачудаьхка бераш, иштта айса къамаьл деча, дӀадолхача хана даиман хоатт: «ВаллахӀи, шоана мегаргдолаш хӀама хьаийцарий оаш, валлахӀи, шоана мегаргдолаш хӀама аьлар», аьле, фу дар, фу дар хьаоал хӀаране. Из сона, из хоза хетар, из хоза, тӀаккха сона цунах чӀоагӀа доккха совгӀат хул, дега гӀозъял сона, хул сона цунах. Цудухьа аз йоах, вай дӀахьалхадаха деза, вай обязанность я из дӀахьалхадахар царна. ХӀанз вай белгалдаккха дезаш дола хӀама дикан тӀа нах вӀашагӀкхетача деш дола гӀулакх да. Боккха, например, вай кхалнах цхьан истола тӀа, маӀа нах цхьан истола тӀа ма ховший, вот из гӀулакх деш латташ вола саг вий, кхалсаг яле, из маӀа саг вале, цунна чӀоагӀа дукха хӀама ха деза. Хьалха малагӀчоа шу оттаде деза, хьалха мала ваккха веза, ше де дезар, дита дезар ховш хила веза гӀулакх деш латташ вола саг. Яа хӀама дукха хилар пайдана дац, цӀа оттаеш из нийсса дӀатӀахьош ца хилча саго. ТӀаккха из деррига из гӀулакх деча сагагара зависит деш хул из. ТӀаккха йистхилар, тхьамада ма хулий вай, истола доал деш тхьамада ва, обязательно хила везаш хиннав из, тхьовра хьалха денз хьадоагӀаш. Из цу тхьамадага пурам ца даьккхача, цу истола цхьаккха саг йистхила йиш йолаш хиннавац. Уж мо дола хӀамаш дий, вайна цхьаболча наха-м уж теркалде дезаш хӀама дац аьле аргда, но из теркалде дезаш да. Эггара чӀоагӀа теркалде дезаш да хӀамаш да уж. Ӏа гӀулакх лацарга хьежжа, Ӏа эздел леладарга хьежжа, хургда-кх дӀахо дар дӀадодаш дола хӀама. Къаман хӀаман керте латташ дола хӀама хет сона из. Къаман белгало хила ма езий, мотт дӀа-м аьннадий вай белгало. ТӀаккха гӀулакх, хоза гӀулакх къаман белгало йолаш да-кх из. Деций из сога хаьттача? Да. Например, вай саг йоалаеча хана нускал магӀа даьккхе, саьнца ура оттадой вай. ХьатӀабаьхкача нахага цо йистхила цунга мотт боастийта, цунна ахча дале, геттара хала мотт боастийт вай. ТӀаккха найц устанан духьал водац вай. ЧӀоагӀа хоза гӀулакхаш да уж. Сога хаьттача, цхьаккха къа ма дий хьогӀ, найц устанане лачкъаш вай мара. Хоза гӀулакх деций из? Бакъда. ХӀанз вайца укхаза балха ва юрта цхьа зӀамсаг, цо аьнна хӀама дувца йоал со. Вай бажаш гулдалар тхо, йоах, кхо бажа. Вай устнаьнаши, вай зӀамагӀа йола устнаьнаши вайца къамаьл де безам болаш, аьлар, йоах, хьачувена цхьан бажо. Аьлар аз, йоах, вай долча хьачуйоал из. Дера, со-м вац цунна духьал ваха лаьрхӀа. Ай, вайл дукха йоаккха яц из. Ай, хилийтал из вайл зӀамагӀа, аьлар аз, йоах, со цунца дувца хӀама долаш вац. Ваханзар со, аьлар, духьал. ТӀаккха найц Ӏохоаве безам ба цхьа шуца аьнна аьлча, аьлар аз, аьлар, найц мишта хов оаш тхоца? Е найц ура латта веза, е тхо дӀаарадовла деза, цхьа хӀама хила деза укх чу. То есть зӀамига волаш хӀанз лаьца сорок далан зӀамсаг ва хьона сона дувцар. ТӀе аьнна хийтар сона, Даьла, ма дика болх ба, хьона ма оал из, хьона ховш, Ӏа дӀадоаржадаьд ма дий из хӀама, хьогара дӀаэцаргда ма дий из. ТӀаккха цига багӀачар терко яь хургья? ХӀа, терко яь. ТӀаккха цу хана денз лораву со, йоах. Уццашка вахача, укхун цу воагӀар дӀатӀавахийта йиш яц аьле. Иштта хоза хийтар сона цо из аьнна, лораде дезаш хӀамаш да уж. Хьакхашло хилац цига чу. Хьакхашло хилац цига чу. ГӀалат ца валар, да, из дукха хӀама чудоагӀа цар, дагӀац? На самом деле, фу дувц да устнаьнашца, вай эздел гӀулакх да-кх из, деций? Бакъда. Сога хаьттача, дувца хӀама дац, е ус-наьнаца дац, найций дувца хӀама, е ус-наьнаша, аз кхетаду, дӀа ваханза варгвоацаш хуле, устош вац цун, устда вац цун, е кӀалийса из ус-нана, хьажа везаш ва цунга. Цигача, хӀама яхац аз, цигача воӀ хинна ура отта веза из найц, дика вале. А так, дувца хӀама дац цун, цига цхьан истола тӀа хьаьта-ваьта гӀулакх дац. ЦӀен-да, цунна тӀалаттар доккха декхар да. Из кхетадеш, шоай низ ма кхоачча, дезала хьехам лоаттабаьб вай даьша, эггара хьалха шоаш масал болаш. Цунга хьежжа дезала а лоархӀам ба, шоай декхар а кхоачашду. Со Гадмошкъан гертара я, се, сона гонахьа дукха боккхий нах бар. Аьттехьа, аьрдехьа, духьала, дукха боккхий нах бар. ТӀаккха нагахьа гӀанд хьаараде, гӀанд Ӏоховшар. Даиман водар воагӀаре гӀайбат деш, из деш оамал йолаш яр, цхьа дика сесаг яхар тхона юхе Сахар яхаш. Даиман паста деш хулар из. Юхе Ӏооттаде ага торкадеш, кулгаца ага торкадеш, кулгаца паста деш. ТӀаккха из мегаргья хьона наӀарга Ӏохайта, оалар тха дас. А тхога наӀарга гӀанд оттадайтацар. Ӏоводачоа, юхавоагӀачоа хӀама ала цӀа дац шоай. Кхы хьалха мишта дар хой хьона, наькъа боагӀарахьа кора дувгӀацар. Хьалха. ХӀана, кора арахьежа, Ӏоводар, хьаводар бӀаргагу, гӀайбат хургда цунах, оалар. ХӀанз уж мо хӀамаш белгалдахац, лорадац, долаш ма дар уж, лорадеча долаш дар уж. Ну, хӀанз лорадац-кх уж, сона хац, иштта бар-кх хьалха боккхий нах. Аьттехьа сона яха йоккха саг яр, Галашкера Оздой яр из, тхога маьре яр из. Дала чӀоагӀа хьаькъал долаш йоккха саг яр из, Малькет яхаш яр из. Нани, оалар аз, ай, хьале хьаниг фу хоаттаргда аз, дукха хӀамаш хьога хатта дезаш ма дий. Дукха хӀама хьалхадоаккхар сона цо, Даьла къинар, цо хӀанз даже бер цамогаш хилча, да, хьаьша фу оттае еза, фу деррига ховр сона. Мишта, хьал мишта оалар цо? Дулх дукха да, дулх чӀоагӀа чам болаш ма хулий из, из хиннад вай хьалха, холодильникаш хиннача хана, из дулх лаьрхӀа, хоза хетар сона цо из дулх дича именно. Из лаьрхӀа кхы а эле, со Ӏочуехар со. Со цун дукха зӀамагӀа ма йий, цун внучка хила мегаргйолаш я со. ТӀаккха дӀа гаьнара шийга письмо деча, письмо деша, из юхаязде, из Ӏочуехар со. ТӀаккха дукха хӀамаш из дора. Да хӀанз, например, хьачуваьларе хьо, цӀагӀа хьачуваьлча, мичахьа оагӀорахьа Ӏояккха еза, маьчий сехьа яккха еза, дехьа яккха еза. Хьачуваьлча, е сразу магӀа вала веза, е сура латта веза, хьай магӀа ваккхалца латта веза. Иштта цхьа мелочаш дар уж цу хана. А из на самом деле эшаш белгалдаха дезаш хӀамаш хиннадар. СагӀийна хӀама дала еча, хоза, е тӀехьашка кулг тӀа, е аьрда кулг тӀехьашка тӀа, е аьтта кулгаца хьалора цо сагӀийна хӀама. ТӀаккха хий дӀаера из, хӀама тӀайоацаш хий хьоцар цо. Иштта цхьа хӀама Ӏомадар-кх аз цунгара. Дика йоккха саг яр из чӀоагӀа, Дала гешт долда цунах. Дала гешт долда. Иштта боккхийча наха. ХӀанз накъадаьннад-кх, даьннадий, цар мел яхар. Дагам доху сона. Чай детта, чай элементарно, истола тӀа ягӀаш чай. Укхул совгӀа кулг истола тӀа тӀалацар цо. Иштта кхы истола тӀа кулг тӀатӀала йиш яц, оалар цо. ТӀаккха из цхьа чам болаш, яа хӀама юаш вагӀача хана, къамаьл ма де, оалар цо. Дукха къамаьл ма де истола тӀа вагӀаш. Са дукха хӀамаш дагадоагӀа сона цо дийца. Иштта тхоай дас-нанас дукха хьалха доахар хӀама. Из кулг атта ма дала яхар. Со иштта кулгаш хьалхашка даьха, цхьа хоза доацаш дар, дукха. Эздел доацаш, гулингаш ӀотӀаяхка истола тӀа вагӀар. Цудухьа е кулгал совгӀа. Е моттиг. ХӀа, е моттиг. Именно кулгал совгӀа ма алийта оалар, иштта алийта оалар кулг истола тӀа. ТӀаккха. ХӀанз вайна кӀезига хетий цхьа иштта мел лоархӀам болаш да уж? Сога хаьттача, истола тӀа вагӀаш эздел леладе деза аьнна хет сона, хӀама юаш вагӀе, ца вагӀе истола тӀа. А тха дас тхона фу хьалхадоахар хой хьона, тхо кхо йиша яр, арахьа шоаш долхаш хилча, шоай веший цӀулу дале, даь-веший воӀ дале, тӀенкӀах кулг ма даккха оалар. Из ийрча гӀулакх да оалар. Шо довза-довза, шо цӀулу воагӀаш вар, ца вовзаш нах нийслургба оалар. Хьал хьанехк йодар иштта аргда шо оалар. Ара аркъал ухаш вела ма вела оалар наха юкъе. Эздел долаш дац оалар. СаьгӀаз оалий вай, жвачка, саьгӀаз ма Ӏовша оалар, мочхал доахаш. Геннарг дуар хӀаьта-ваьта эздел доацаш да оалар, маӀасаги, кхалсаги хӀаьта да оалар. Дукха уж хӀамаш хьалхадоахар са, тӀаккха тха нанас оалар, ва, оалар, хьай яа хӀама шолца йолташ, хӀама яа оалар, ма дукха къамаьл дувц аз. А, оалар, юача хӀамаца дӀаэца да цар, оалар, аз яхар. Царна дагадоагӀаргда из, оалар. ДагадоагӀа тхона, на самом деле, цо мел дийцар. Иштта хьехар дора тхона дас. Кхы а фу оалар хой хьона? Наьха хӀаман дӀатӀа ма кховда оар. Шоаш улицах ӀодоагӀаш дий оар, дехьа-сехьа, дӀа-хьа ца хьежаш оар, наьха дийлача корашка, наӀарашка. Шоана дийла дац уж оар, къематдийнахьа цу чу жоп дала деза да шун шо чу дӀачулекха бӀаргех. ДӀачу ма хьежаш оар наьха коа-карт. Духьал ӀовоагӀаш вола сага дий оар, мухтийгӀа тӀехьа ца воалаш, кӀезига юстара ваьле оар, ӀотӀехвалийта оар саг. БураллагӀа дий. Сайрдика Ӏийрдика ювца оалар. ПоргӀа никъ хета-вета ма хоадабе оалар. ЗӀамига вале, воккха вале оар саг, шо чу хьадолаш саг хьачувале, хьалгӀатта оар. ДегӀа эздел из да оар, нийса ура оттар. Иштта дукха хӀамаш хьалхадоахар тхона тха дас. Тхо ийс дезалхо хиннав цӀагӀа, мы это всё запомнили, тхона дагадоагӀа из, мел даьр. Марем, хӀанз аьлар Ӏа, пхьера тӀа аьлар Ӏа, масала, хьалхарча заман чухь из пхьера деча хана берригаш чу ма берзий? Да, берзий. Цу хана беш хиннаб йоах из хьехам. Из да-кх из лоархӀаме, из дусаргдолга ха а ховш. Бакъ да-кх из, керте, истол керте вагӀаш хулар тха да, из хьехам тхо цунна обязательно беш бар, истол тхо дагӀача хана. Кхы фу тхона да, беш дӀаювш хьайоаккхарий вай. Цу хана хӀанз-м вайна бешамаш лаьтташ шортта дадаш да, саго бешамаш лелаец атта. Оаха чӀоагӀа хоза зераз дика лаьттадар тхо даьхар. Дукха йоккха беш дӀаювр оаха. Из хьалха ваьле, цо хьалха даьккхе, мара хӀама дацар оаха цхьаннахьа. Тха дас ше хьалха хьал иштта яккха еза шоана, хьажкӀахьа, хьа иштта из де деза шоана. Ай, даже доахан леладар ди, ков-карт, хозяйство ма ярий тха. Доахан тхоай очередь, тхоай доахан гӀулакх дайтар. Цхьа иштта дар-кх из, деррига цхьа мишта да аз хьога. По конвейеру додаш мо хоза дӀадодар-кх из гӀулакх цу хана. Сона массахана иштта хила деза моттар из, ну, боккхий нах дӀабаьлча, дӀа мел луш хиннад-кх из. Яхац сона. ТӀаккха уж дӀабаьлчул тӀехьа тӀехьа тӀа ма боагӀий боккхий нах. Да. ТӀаккха цар леладе дезаций из? Вай да-кх из тӀехьа тӀадоагӀараш. Вайга из доккхагӀа хьакхаьчача мара, вайна, вай из теркал дац, вай цун хӀама бац. Вайга хьакхаьчача тӀаккха кхо вайна за это ответственность. Ну, алхьамдулиллахӀ, вешта мугар де деза вай, вож дӀахьалха даха, вай тӀехьенна, цар тӀехьенна, да, йоккха сагаца, воккха сагаца кхийна внук ший тайпара хул-кх, иштта царна ховргдолаш, вешта ховр, вайна ховр да аьлча, из вай обязанность хет сона из. Ӏа терко йирг хьежжа, из масал дӀахьокхарга хьежжа мара, из хьона масал хьона хинна децаре, тахан хьона ховргда мишта дар уж хӀамаш леладе. Сона хьахьийхад, сона хьахьийха децаре. Сона тхоай даь-да дагавоагӀа сона, са 20 шу даьннача хана валар тха даь-да, 95 шу даьнна вар из. Цо чӀоагӀа хоза хьехам бора тхона. Цо валла хьона дицлургдоацача тайпара хьалхадоаккхар цо хӀама. Керда карт еш хилча, хьокха арахьа ма бетта оалар цо, чугӀолла дӀа-хьа е оалар карт. Наькъа бӀех беш, наькъа тӀа хиш ма кхувса оалар, нувхаш ма кхувса оалар. Уж мо дола хӀамаш дий, из на всю жизнь дагадоагӀаш да уж. Барт ба цу мо хӀамаш Ӏа лорадича. Да. Лоалахочунца хьета тарвала оалар цо, эггара чӀоагӀа лоалахочунца тара цо, вӀалла цхьаккха даькъе хетацар цунна. А ше вий, воккха саг ма вий из, наӀарга араваьле, Ӏоховр, моллагӀа ӀовоагӀаш вола саг соцавий. Е цхьа гӀулакх де деза аз хьона, оалар. ТӀаккха ер воккха саг ма вий, молла вар тха даь-да. Даь-да, фу гӀулакх деза хьона, аьнна, хьатӀавеча, соца чай-пела мала деза, оалар. ЦӀаькха хӀама юаш вар из. Хьал из вай боккхийча наьха белгалонаш хиннай хьона, из цхьа шу ца даар. ДӀачу хьачувахар, хьачувехар ше волча сага сагӀа доаржадар. Из уж цу юкъе хьалкхийнай со, из цу духьа дагадоагӀа сона. Но таханара вахар мишта хой хьона? Юхаверза кхоаца везаш массане вахар да вайна тахан. Мишта долхаш да? Мишта долхаш да? Ӏаьржал хьатӀайоалаю-кх вайна вешта просто сихах. Патнаькъан Марема яьй 1961-ча шера Гадабошкъонги-Юрта. 1968-ча шера денз къахьегаш тайп-тайпара балха тӀа хьайоагӀа из. 1993-ча шера цо яьккхай Нохч-ГӀалгӀай университет. 1992-ча шера денз таханара денга кхаччалца Ачалкхера 15-ча ишколе болх беш я Марем. Кхоа дац вай хьоашалгӀа даха, кхоа дац вай бийса яккха хьоашалгӀа ваха. ЛоалахагӀа дӀачуваха чай-пела мала кхоа дац вай. Фу Ӏалаш деш да вай? ДӀаийлача. ТӀехьа даьнна хӀама а дац дий? Дац, даькъон дац. Кхы вай эггара дусаргдар фуд, вайна тӀехьа йоаккхаш йола хоза цӀи, масала, да, саг велча, дакъа дӀаэцача хана тешал деш бӀаргадайнадий хьона? Эггара сона чӀоагӀа са дега чу чудужаш дола хӀама да из. Иштта вар ер, вешта вар ер, дика саг дӀаэцача хана массане ала безам боаца нах, массане, цунах дола дика хӀама дӀакхайкаде дог доагӀа. Дала гешт долда цунна, из алара, еза хӀама я вайна латтар. Цхьа иштта наха везаш воацаш вола саг волча, укхунга хӀама доалларий шун, шуга хӀама доалларий укхунна аьлча, всё, кхы саг йистхилац. Из белгалдаьккхад аз дукха ха денз. ТӀаккха хоза деций, шийна тӀехьа цу тайпара дика вар ер, дика саг вар ер аьнна, ларъйтар. Хоза дика деций, из мо ларъйтар шийна тӀехьа. Керттера да-кх. Да. Марем, хӀанз еза ха я ма аьларий Ӏа, марха дастар, дехкар, ханаш хала хинна яле, из мел чӀоагӀа лоархӀаме хиннад. Да, хиннад. Мархий бетта аьнна. Именно мархий бетта. Из дехка дехкаш кхабар чӀоагӀа деза ма дий из марха. Марха дехкаш, марха досташ, шу кердадаккхар, из цхьа саг хотя бы хьачувийха марха дастар чӀоагӀа деза хиннад, деза долаш да, хӀанз деза массахана. Ну, хӀанз хьалха мо вӀаштӀехьадалац из нах из де. Хьалха ханаш къегӀа хинна яле, сискал, низкъал хинна яле. БартагӀа хиннаб нах. БартагӀа хиннаб, сискал къегӀа хинна яле, миска баьха бале, нах барт хиннаб. Чаме, шоайла чаме хиннаб отношенеш, хӀанз ераш мо хиннаяц. ХӀанз шийла тӀехвалар кхер, лоалахо тӀехвалар кхер, воша тӀехвалар кхер. Сона хац, дуне дицдеш ма дий массанех деций. ТӀаккха дӀахьоргдар фуд? Сона хац, хоза къамаьл е, хоза гӀулакх е, хоза Ӏи йий, багара дӀайоагӀа, хоза Ӏи йий. Лакха лоамаш кхахье, дошо гӀалаш е, саго яхац, из даь дац, даь ваг вац. Ну, хоза дош дий, вайнаьха Ӏадала оалаш дий, хозача дешо лакха лоам бош баьб. Кстати, из берашка, из гӀалгӀай пословицаш гӀазкхий Ӏадала перевод деш, из дукха дийцад аз сай урокашта. Из лакха лоам фера, хозача дешо лакха лоам бош баьб яхар, хьона вовзий хац сона, Патиев ЙоӀап. Цо перевод даьдар сога: «У доброго слова огромная сила, оно на вершинах снега растопило». Массахана хьалдоахар аз берашта. Хоза хетар царна из. Иштта хоза къамаьл де, Ӏи мерза хила, боккхийчар сий де, зӀамагӀчарца гӀулакх леладе, из хьалхадаха дезаш, хьехархой хӀаьта-ваьта обязанность я из. Аз, со ши шу даьнна, кхоалагӀа шу да укх библиотеке. ХӀанз аз Ӏадала дац из хӀама. Сай библиотеке хьачу мел доагӀаш да бера, аз хьалхадоахаш да из. Элементарно хьачубаьхкача библиотекера укх чу чӀоагӀа гӀар е йиш яц. Укх чу воагӀар хьаькъал хьаэца воагӀа. Волче вагӀа веза, ший юхе вагӀачоа мешать ца деш, ше сенна венав ховш вагӀа веза цо, шортига хила укх чу. Пока получается. Хьажал, вай хӀара тайпан, вай боккхийча наха, тхьовра хьалха дӀаяхача заман чухь, ший-ший ловца хиннаб боккхийш. ХӀанз са маьрцӀей кукурхой ба. Кукурхой цхьа воккха саг вар тха тайпан, Дала гешт долда цунна, вац из. Цо сона хьалха баьккха ловца, чӀоагӀа хоза хетар сона из ловца. Дала оалаш хиннад: къабаннараш къоанал мара ма лалба шун, къонабараш къабалча мара ма лалба шун. Эздий денал долаш къонгаш кхолба шун, сий долаш мехкарий кхолба шун. Из ловца цо баьккха бар, аз гӀазкхий Ӏадалах перевод даь, в стихотворной форме Ӏадала из. Сона мишта хет хой хьона, боккхий нах Дала эшам болба вай, йоах аз тахан. Цар вайна хьаькъал хьадала, вайна хьехам бала, вайна хӀама хьалхадаккха, вайна уж Дала эшам болба, уж боацаш ма дусалда вай. Вай зӀамагӀбараш эздел долаш, сий долаш, хьаькъал долаш, къаман дог лазаш кхолба вай Дала аьнна дале. Дала ше массане низ лолба вайна иштта. Вай хӀама дӀадахьа. Вай къаман белгало лелае еза аьнна хет сона, къам лораде деза аьнна хет сона. Вай сенна кхеллад вай, вай гӀалгӀай да, вожаш нохчий ба, дӀарабараш селий ба, хӀара къаман ший белгалонаш я. Вай белгалонаш йиц ца ялар дезар сона, вай белгалонаш вай иштта достойно дӀаяхьар дезар сона. Хьехархочун болх къаьстта лоархӀаме ба берашта цар хьеха вахара никъ. Из доккха беркат да. Дала низ лолба хьона а, хьа мугӀарегӀа мел болчарна а шоай балхахь толамаш даха.